Assalamu alaikum. Aijja 14 tarík Marec 2025 cúkkurbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mongdur elakattú Mog bagi militari loráir karone ek zagattú ek zagat zaiyóre asóro loiyé dé Rohingya ókkolore nizor elakat firi zaibolla Mog bagiye ordar diyé dé zana giyé. Mongdu Cuezar musolman uggúa mas saito giyé dé héçe main bungot foriyóre agat faiyé dé zana giyé. UN or nominda Antonio Guterres goto hailla Bangladecót foóñiccé dé zana giyé. Arkanor Cóprum mazé Mog bagi militari beci lorai dobodo soler dé yíanoré zana giyé. Cenelor mazé zodi notun óiyot óile cenelore subscribe goríyore bidiyore céc foijjonto saibolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mog bagi militari loráir karone Mongdu tounor bútoror manúic ókkol acefacér elaka ókkolor mazé zaiyóre yayi asóro loiyé dé, héntu 100or uore femilire nizor elakat aibolla Mog bagiye ezin diyé dé zana giyé. Taráre héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé guruf ókkol loi link asé ki na yían sek goijjé, héndilla saik sek goríyore ezin diyé dé yíanoré zanaiyé. Mongdu tounor Cuezar farar musolman ekzon héndilla mas saito giyé dé héçe militari sorkare gañri raikké dé main bungot foriyóre nizor théng ekkán ar héndilla sugór ek part hárai felaiyé dé zana giyé. Zar nam óilde Muhammod Yasin, héndilla 18 bosóijja dé yíanoré zanaiyé. UN or nominda Antonio Guterres goto hailla 13 tarík asórottót Bangladecór Dhahar eyarportor mazé foóñsiyóre aijja 14 tarík 12:30 bazé Bangladecór plane loiyóre Koksbazar foóñiccé dé zana giyé. Héntu zuhuror fore kempor mazé aiyóre iftarir cómoi Rohingya ókkol loi iftari goríyore héndilla boiçóinama goríbo dé zana giyé. Arkanor Cópru tounor mazé Mog bagi militari becabeci zobordos lorai soler dé héçe militari sorkare dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol héndilla dron bebohar goríyore pablik ókkolor górbari fura diyóre pablik ókkolore becabeci gail gorer dé zana giyé. Arkanot Mog bagi militari lorair karone ek zagattún ek zagat zaiyóre asóro loiyé dé pablik ókkol hána fani loi becabeci hoctho far, héndilla gar aramiyotor ceba, héndilla fani loi becabeci hoctho far dé yíanolla buli manúic ókkolottún samor biyaram, héndilla dhoilla bodhoilla biyaram ókkol becabeci bari zargói dé yían elakar maincé zanaiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore subscribe goríyore bidiyore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.